è un anello tanto fa fino là poi torna giù gira gira serie gira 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 ti ho detto gira subito qua e giravi fuori ho fatto uguale io ti ho detto gira fuori non ho mai sentito aspetta aspetta vedi la benzina ma com'è il contesto basta battezzato a posto è il catalogo